Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Enemies are dropping into the area. Watch the skies. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Let's get that bird spinning. Finish up. We're airborne in three. There you are. We got the green light. You're going to the war zone. Grab your gear and chutes. You're up in three. Rules of engagement are simple. Weapons free on all threats. I'll see you on the other side. Resurgence. If you stay alive till time expires, you've secured redeployment. The more points you earn, the faster that clock's gonna tick. Resurging. Go get your revenge. my friend. Time for vengeance. You're redeploying. Enemies dropping into the AO. The enemy took that one, but we'll get 'em back. Check your gear and weapons. We'll be deploying shortly. Enemy soldier incoming. Enemies dropping into the AO. Playtime's over. Stand by for deployment to the war zone. Enemy movement. Prep for dust off. We're up in three mics. Let's move. There you are. We got the green light. You're going to the war zone. Grab your gear and chutes. You're up in three. Rules of engagement are simple. Weapons free on all threats. I'll see you on the other side. Battle Royale. You got got gas closing in fast. Unass yourself to the safe zone. Strongholds located. Targets are marked on your tac map. You're clear to engage all targets. You got gas moving in. You got a loadout drop inbound. Gas is closing in. Get to the new safe zone. covering trees, but it is covering the ground. Your fight's over, soldier. Return to base. Failure ain't fatal. Check your weapons, check your gear. We're holding for deployment. Don't say I never gave you anything. All stations, we are green to go. Stand by for deployment. I want that bird ready in three mics. Relay those coordinates. There we are. Head shed gave the green light. We're deploying you to the front lines. Gear up, grab your chutes. Enemy activity will be high. Expect contact early and often. Let's roll. Resurgence. Survive the timer to secure redeployment. Earn points to speed up the countdown. Redeploying. Gas is closing in. You're back on station. Go get after it. Gas is moving in. New safe zone located. Stand by for redeployment. We lost that one, but we'll get those sumbitches next time.